إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 95-гӀа аят. Вай хьастагӀа дийцира тӀаьххьарчу дарсехь ийман диллина болчу наха дина хила долу доӀа. Иза иштта ду: ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ХӀай тхан Дела, ахь жоьжахати чу вахийтинарг, и ма сий дайи ахь цуьнан, ма сийсаз ве ахь иза, وما للظالمين من أنصار, иштта дан ма дац ша кӀелхьарваккхар я ва ма вац шена цхьаьллиг цхьа гӀонча зуламхошна, аьлча Делаца накъост вина болчу нахана. КхидӀа боху цара: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ХӀай тхан Дела, тхуна иштта хезира кхойкхуш верг кхойкхуш, иймане дуьйла аьлла, аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кхойкхуш хезира шайна, шаьш иймане кхойкхуш. ТӀаккха: أن آمنوا بربكم, ийман диллина шайн Деле бохуш, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш кхойкхуш хезира шайна. فآمنا, тӀаккха шаьш цуьнга ийман диллира боху цара. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, цундела шаьш ийман диллар бахьана долуш шайна, хӀай шайн Дела, шайна, хӀай шайн Дела, гечде ахь шайн къиношна, элира боху цара. ذنوبنا, шайн къиношна гечде ахь, وكفر عنا سيئاتنا. Иштта шайна тӀехь долу вон хӀуманаш, шайн вон Ӏамалш, уьш дӀа а яха ахь шайна тӀера. Шаьш йина йолу ширк а, керстаналла, ша долу хӀума, шаьш дина долу мел долу вон хӀума шайн дӀа а даккха ахь. وتوفنا مع الأبرار. Иштта шаьш шайн кхалхар ло ахь, шайн кху дуьнен чуьра дӀабовлар ло ахь дикачу нахаца. Абрар иза дика хилар ду, дика хилар ду массо а хӀуманна тӀехь. Дала де мел аьлла долу хӀума дар ду иза. Биррун, эцу кепара ден-нанна муьтӀахь хилар биррул валидайн олу. Ден-нанна муьтӀахь хилар биррул валидайн олу. ХӀунда аьлча и хӀун ду, дас-нанас де бохург ахь до, ма де бохург ахь дуьту. Цаьршимма олург Дала бохучунна а, юха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохучунна а дуьхьал хилалц. Цундела эцу ийман диллина болчу наха боху: وتوفنا مع الأبرار. Иштта ахь шаьш шайн кхалхар а ло ахьа дикачу нахаца, аьлча шаьш дика нах долуш, эхарт дийнахь дика нахаца шаьш хьалагӀиттор долуш, пайхамаршций, церан асхьабашций, Ӏалайхимуссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. КхидӀа иштта доӀа до цара: ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Иштта тхан Дела, ло ахь тхуна хьайн пайхамарша лур ду аьлларг тхуна. Аьлча ийман диллахь, ялсамане лур ю, жоьжахатех кӀелхьарвер ву аьлла, пайхамарша аьлла дош ду, Ӏалайхимуссалату вассалам, Делегара схьа. И аьлла долу дош кхочушде ахь тхуна. Оха хьо ван ма везара цхьаъ вина хьуна, хӀай тхан Дела, айхьа тхуна лур ю аьлла йолу ялсамане ло ахь, олий доӀа до боху цара. ولا تخزنا يوم القيامة. Иштта тхо эхарт дийнахь сийсаз ма де ахь, боху цу ийман диллина болчу наха. ИбрахӀим-пайхамара муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ولا تخزني يوم يبعثون, хӀай сан Дела, боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша сийсаз ма ве ахь эхарт дийнахь. يوم لا ينفع مال ولا بنون. И де ду иза, боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена цхьаллиг цхьа гӀо хир доцуш долу де, я даьхни мел дукха хиларх, я доьзал мел дукха хиларх, я доттагӀой мел дукха хиларх, я мел доккха дарж хилла хиларх кху дуьнен чохь. إلا من أتى الله بقلب سليم, хила ма дезара цӀена дог долуш, ван ма везара Дела цхьаъ вина волу дог дуй, и догге бен кӀелхьардер доцуш долу де ду иза Ӏазабах. Цу дийнахь ша сийсаз ма ве ахь аьлла, ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, доӀа дина. Цундела хӀокхара а боху: ولا تخزنا يوم القيامة, тхо сийсаз ма де ахь цу эхарт дийнахь. إنك لا تخلف الميعاد, ахьа, хьо ван ма ву айхьа делла долу дош кхочушдеш, айхьа лур ду аьлларг кхочушдеш, шалхо ца еш. Цундела оха ийман диллина ахь дилла аьлла долу. Ахь тхуна оха ийман дича лур ю аьлла йолу ялсамане лолахь, тхо сийсаз ма делахь, боху цара. ТӀаккха кхидӀа хӀокху аят чохь Дала кхидӀа жоп луш ду цара дина долу доӀанна. فاستجاب لهم ربهم, боху Дала. Царна жоп делира церан Дала, аьлча Дала боху ша жоп делира царна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь муьлххачу хенахь, заманахь, меттехь, ахь хӀара тайпа доӀа дахь: «Сан Дела, со сийсаз ма ве ахь, дуьненахь я эхарт дийнахь, даиман сан сий хьалаайа ахь, сан декхар дӀало ахь, суна доьзал ло ахь, Тоьлларг диканиг ийманчу хьоьлу хӀусамнана ло ахь. Олуш доцца аьлча, Ӏилма ло ахь, кхетам ло ахь, даьхни ло ахь, ризкъ ло ахь, бохуш массо а дика хӀума хьо доьхуш вуй, Дала ша хьуна жоп лур ду боху. Ша хьо вуьтур вац боху кху дуьненахь а, эхарт дийнахь а хьуна жоп ца луш. ХӀунда аьлча: «ادعوني أستجب لكم», боху Дала. «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала шоьга элира: «Деха шега, ша шуна жоп лур ду». Цундела Дала вайна тӀедиллинарг шегара дехар ду, Дала шена тӀелаьцнарг шега дехнарг жоп далар ду. Дала цхьаллиг цхьа доӀа цӀа дуьтуш дац жоп ца луш. Дала шена тӀелаьцна ду дина долу доӀан жоп дала. Цундела Дала вайна тӀедиллинарг дехар ду. И дехар цуьнгара, и доӀа дар, иза Ӏибадат ду. И ца дехар, иза чӀогӀа доккха къа ду. Делега мел доьху, Далла Ӏибадат дукха деш верг ву. Масала, ламазаш деш, марха кхобуш, Къуръан доьшуш хилар, и дика дуй? И дика ду. Эцу кепара хьо Делега дукха доьхуш мел ву, хьо АллахӀна герга воьдуш ву. Ахь Деле дукха мел доьху, хьо Далла герга воьдуш ву. Далла ахь шегара мел дукха доьху, дукха хета. «اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», олуш хила безаш бу ийман диллина болу нах. ХӀай тхан Дела, тхуна ло ахь дуьнен чохь диканиг, тхуна ло ахь эхарт дийнахь диканиг, тхо ларде ахь жоьжахатин Ӏазабах, олуш хила безаш бу. Ийман диллина болчу нехан сифатах сифат ду дуьнен чохь шена ша долу дика доьхуш хилар, ша долу дика дезаш хилар, эхарт дийнахь шена ша долу дика доьхуш хилар, ша долу дика дезаш хилар. Иза ийман диллина волчу стеган сифат ду. Цундела цӀаьллиг цӀа мегаш дац вон хӀума шена а я кхечунна а деха бусалбачунна. Даиман деха дезаш ду диканиг шена а, бусалбачунна а, дуьненахь а, эхарт дийнахь а. ТӀаккха Дала боху, цара дина долу доӀанна ша жоп делира боху: «فاستجاب لهم ربهم». Церан Дала царна жоп делира. ХӀун ду цара дехнарг, вай хӀинца дийцинарг ду? Шаьш сийсаз ца бар, шайн дуьне далар, эхарт далар, шайн ийман лардар, шаьш даиман сий долуш хилар. И «أني لا أضيع عمل عامل», ша дош делира боху Дала, ша и дош кхочушдий боху, ша жоп дели боху шу доӀанна. Ша йойур ма яц шу Ӏамал. Аша йина йолу Ӏамал юй, аша дина долу доӀа дуй, аша дина долу ламаз, аша дина долу зикар, масала, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, ахь аьллехь, хьо хиъ Ӏашшехь, я воьдушшехь, я тевжинчехь, ша хьан и дойур дац, ша и дӀаяздина догӀу хьуна, эхарт дийнахь карор догӀу боху. ХӀинца хьо хиъ Ӏаш волуш ахь субхьаналлахӀ аьллехь, ша хьуна и дӀаяздина ду, эхарт дийнахь айхьа и аьлла долу ахь субхьаналлахӀ эхарт дийнахь карор догӀу хьайн терзан тӀехь боху Дала. Ахь я хӀинца ламаз эц, ламаз эцаран аьлла суннат дина ахь, хьуна эхарт дийнахь карор ду и боху Дала. Ахь дина. Я хӀинца ахь Къуръан дешний, цхьа аят бен ца доьшийла, масала, алиф, лам, мим аьлла. Эхарт дийнахь хьуна и карор ду боху Дала терзан тӀехь. Хьуна и хьан ма виъна, хӀара хьан мел бар, ахь и дешар бахьана долуш хьуна ял хили аьлла, хьан терзан тӀехь узур ду боху ша. «أني لا أضيع عمل عامل». Ша йойур ма яц Ӏамал ечунан Ӏамал боху, «منكم», шух. «من ذكر أو أنثى», хуьлийла и Ӏамал йинарг боьрша стаг, я хуьлийла и Ӏамал йинарг зуда. Ша я боьрший, я зудчий цхьаллиг цхьаьна Ӏамал ша йойур ма яц боху Дала. Церан массеран а Ӏамал ша ларйийр ма ю боху. Цара дина долу дика ша лардийр ма ду. Хуьлийла и зудчо дина, хуьлийла и стага дина. Башхо яц и. «بعضكم من بعض، فالذين هاجروا», хӀижрат динарш, «وأخرجوا», арабаьхнарш шайн хӀусамаш чуьра, цара ийман диллар бахьана долуш, мухӀажирш бу уьш, цара арабаьхна. Эцу кепара таханлерчу дийнахь а ду бусалбачу нахегахь. Таханлерчу дийнахь а уьш бусалба хилар бахьана долуш, цара Ӏамал яр бахьана долуш, эцу керста наха шаьш реза а ца хуьлий, я царна тӀе болх беш, ша цаьрца болх беш болчу наха, шаьш бусалба бу бохуш болу наха а, бусалба нах арабоху, бойу, махках боху. Цундела Дала боху: «وأخرجوا», ара а бехи уьш шайн хӀусамаш чуьра. «وقاتلوا وقتلوا», уьш лети, царах лети. Цара а байи, уьш а байи боху Дала. Ша хӀун дош ло боху? «لأكفرن عنهم سيئاتهم». Ша дош ма ло боху Дала. Ша Ӏанненна а Ӏийр ма вац церан къинош къинхетамций, гечдарций къовлуш бен. Аьлча и хӀижрат дина, шайна зулам хилла, шайн хӀусамаш чуьра арабаьхна болу и бусалба нах, Юханехьа АллахӀан некъан тӀехь къахьегна болу и нах буй, ша церан къинош хьулдийр ма ду шен къинхетамций, шен гечдарций, боху Дала. Ша эрна дойур ма дац цара дина долу дика. «ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار», иштта ша Ӏанненна Ӏийр ма вац шен дуьхьа хӀижрат дина болу нах, шен дуьхьа къахьегна болу нах, шен дуьхьа дӀакхелхина болу нах, ша Ӏанненна Ӏийр ма вац и нах ялсамане ца бохуьйтуш, боху Дала. Ша уьш ялсамане бохуьйтур ма бу. «ثوابا من عند الله». Иза АллахӀегара шегара ял ма ю, боху Дала. Шегара ял ма ю. Царна и хало тӀееача, шайна и хало тӀееача, цара цу халонна тӀехь собар дина, уьш гӀарчӀ аьлла чекхбовлар бахьана долуш, церан ял шегахь ма ю. Аьлча ша царна ялсамане лур ма ю, жоьжахатин Ӏазабах уьш кӀелхьарбохур ма бу, боху Дала. «والله عنده حسن الثواب», иштта АллахӀ ва ма ву, шена гергахь гуттар а чӀогӀа дика ял йолуш, аьлчи шена гергахь гуттар а чӀогӀа дика бекхам болуш, аьлчи ахь дан ма дезара, ахь дила ма дезара ийман диллинехь, ша дош ма ло хьуна, хьуна уггар тоьлларг, хазниг, диканиг, хьо реза волуш ялсамане хьуна хиг хилар. Бусалба наха аьлла Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала кхидӀа боху, и керста нах Ӏаш ма бу вайл дика аьлча, Дала кхидӀа боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد». Шаьш Ӏеха ма дайталаш, шу тила а ма лойла, шу Ӏеха а ма лойла, и керста нах дика Ӏаларех, церан бахам хиларех, уьш тоьлла Ӏаш хиларех, уьш бехаш Ӏаш хиларех шу Ӏеха ма лойла, боху Дала бусалба нахе. ХӀунда? ХӀунда ма Ӏело? «متاع قليل». Цара йоккхун йолу хан кӀезиг ю шуна, боху Дала. Таханлерчу дийнахь уггар дукха мел дукха веха, 100 шарахь веха. 100 шаре и стаг ваьлча, чам цуьнан бов. Шен дегӀан дола далуш и ца хуьлу. ХӀара лов, хӀара ца лов, хӀара еза, хӀара ца еза хуьлу. ТӀах алар цуьнан дӀадолу, букъ цуьнан сетта, дог цуьнан ца доху, партал и волу. ГӀайгӀане, сингаттаме и хуьлу. Шена лаахь а ца лаахь а хаьа цунна ша вала герга воьдуш вуй. 100 шарахь ваьхча, оццул ваха а ца веха, ваьхчи а, кхидӀа верг и чу вузуш ву. Цундела Дала боху, кӀезиг дахар ду шуна цуьнниг. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Дуьне ийман диллина волу стагана набахти ю, керста стагана ялсамани ю», аьлла. ТӀаккха Шавкани бохуш волчу Ӏеламстаге аьлла цхьана жуьгтичо, къехалла иза. Иштта и хьадис ма ду аьлла, хьо хаза куьццех, кепех кечвелла ву, ша къе ву, хьан санна духар дац шен. Ийман ца диллинчунна ялсамани ю бахара, шен ма яц ялсамани. ТӀаккха ийман диллинчунна хӀара дуьне жоьжахати ю бахара, хьо ма вац я жоьжахатехь аьлла, ца вешаш хӀума ала гӀоьртина иза. ТӀаккха цо цунна жоп муха делла? Ахь ийман ца диллахь, хьайна хин долу Ӏазабе хьаьжча, хьо мел къе ирча Ӏаш валахь кху дуьненахь, хьайна хин долу Ӏазабе хьаьжча, хьо мел халоне Ӏаш валахь кху дуьненахь, хьо ялсаманехь ву хьуна. Амма со кху дуьнен чохь мел дика Ӏаш валахь, сайна хин долу дикане хьаьжча, со цӀергахь ву хьуна, аьлла цо. Аьлча суна набахти ю хьуна, аьлла цо. Цундела и ду цуьнан маьӀна, аьлла цо, цунна жоп делла. Цундела бусалба стаг и мел диканехь валахь, шена хин долу дикане хьаьжча, цунна хӀара дуьне набахти ю, амма керста стаг, иза ша мел вонехь валахь а, шена хин долу Ӏазабе хьаьжча, иза кхузахь ялсаманехь ву. Диканехь ву. ХӀунда аьлча цунна Ӏазаб чӀогӀа хир долуш ду. И мел халонехь валахь а, и хало цунна хӀумма йоцу ма ю кху дуьнен чохь, эхарт дийнахь шена хин долу Ӏазабе хьаьжча, ша ийман ца диллахь. Цундела Дала боху, шу ма хьежийла и керста нехан дикалле, аьлчи церан бахаме, церан дарже. КӀезиг дахар ду шуна, боху Дала. «متاع قليل». КӀезиг дахар ду шуна. «ثم مأواهم جهنم». Церан гӀон, уьш гӀон болу меттиг, уьш Ӏан болу меттиг жоьжахати ю шуна, боху Дала. «وبئس المهاد». Ма ирча ага ду иза, боху Дала. Ма ирча меттиг ю иза, боху Дала. Ма ирча Ӏар ду и, боху Дала. Дала кхечанхьа боху иштта: «ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد». Сурат ГӀафир чохь, 4-гӀа аят чохь боху Дала иштта. Хьоьца къийсалуш болу и керста нах, и мушрик нах, АллахӀан аяташца бакъ дац бохуш, къобал ца деш. Хьо цец ма вуьйлийла, хьо Ӏеха ма лойла, хӀай Мухьаммад, цергахь болчу бахамах. КӀезиг дахар ду хьуна церниг. ДӀадер долуш ду хьуна, хедар долуш ду хьуна. Цундела хьо хӀара ша долу дуьне хьан карахь далахь а, хӀара ша болу бахам хьан карахь балахь а, хьо велла буьсур бу хьуна иза, я хӀара дуьне доьхна а вуьсур ву хьо. Дала сурат Ар-Рахьман чохь муха боху: «كل من عليها فان». Цу дуьнен тӀехь мел долу хӀума дӀадер долуш ду шуна, боху Дала. Ткъа дӀадер долуш долу хӀума дӀадаьлча санна ду. ХӀунда аьлча цунна шена тоьхна доза ду. Цундела бусалба нахана тӀехь дац, церан гӀиллакхехь дац хилара, керстанехан бахамах хьегар. Я и бахам шена хилийта хӀуъу дар. Вай дуьненан кийрахь мегар дац шен ийман, шен дин дохкар, дуьненан даьхни бахьанехь. ХӀунда аьлча юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо, жоьжахате гӀур ву хьо эхартан дийнахь. Уггар хьалха бусалба стага лардан дезаш дерг шен ийман ду. И ийман духуш долу массо а хӀума дӀадаккха деза цо. Шен дегӀана и мел чӀогӀа дезаш, оьшуш далахь а. ХӀунда аьлча и хӀума дӀадер долуш ду. Элчано кхечанхьа муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара дуьне далахьара, Далла гергахь чуьркан тӀомал мехалла а, Дала цхьаллиг цхьана керстаганна шена тӀехь цӀе кхуллуш волу, ша цхьаъ вац бохуш волу, цунна хин къурд лур бацара. Амма керста нах таханлерчу дийнахь кху дуьнен чохь дукха дика Ӏаш бу, юуш, молуш, цо хӀун гойту? Кху дуьненан мах хилланенна а, банненна а боций. Далла цхьаллиг цхьа чот ца хетара. ХӀара хӀинца доха а доьхна дӀадер долуш ду. Дала а делла, чекхдер долуш ду вай. Цундела дуьнениг шаьш ма Ӏехадайта, боху Дала. «لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها». Амма шех кхера а кхерина, ша бохург дина, дила ма-дезара ийман диллина, цу тӀехь чекхбевлла болу нах буй шаьш баллалц. «لهم جنات», царна ялсаманан бошмаш ма ю, боху Дала. «تجري من تحتها الأنهار», шайна юкъулш хуьлуш, шайна бухашхула лелаш хаза татолаш долуш. Ялсамани чохь долу татолаш бес-бесара кепа-кепара ду. Цу чохь татолаш ду меза, цу чохь татолаш ду шуьри, цу чохь татолаш ду кхечу кепара. Мел чӀогӀа маларх вуза а ца вуш, аьлчи а гай ца деш дуьнен чохь санна, къаьхьий доцуш, вахош доцуш, даиман хьуна хазахеташ томехь долуш, дегӀан дикий долуш, хьогал дӀа а йоккхуш, дуьнен чохь санна гай ца душ, хьуна хало ца еш. «خالدين فيها», гуттар а коьртаниг хӀун ду боху? Уьш гуттаренна хир болуш бу цу дикаллехь. Аьлчи дуьнен чохь санна, дӀадер долуш дац и. Дуьнен чохь хьан ша дерриге а долу дӀа. Дуьнен чохь даиманна жимий ца хуьлу хьо. Дуьнен чохь даиманна могуш ца хуьлу хьо. Дуьнен чохь даиманна хӀара яа луш ца хуьлу хьо. Яа йиш йоцуш хуьлу хьо. Я яа йолуш ца хуьлу хьо. Яа йолуш хилча, яа йиш йоцуш хуьлу хьо, яа йиш йолуш хилча, яа йоцуш хуьлу хьо. Я хьайн луъург эца тӀеюха йиш ца хуьлу хьан, хьайн луъучу кепара хӀусам ян йиш ца хуьлу хьан. ХӀокху хӀумане сатуьйсуш, дов хӀумане сатуьйсуш, ша юьрг жимал дӀа а йовлий, къоналле тӀе войду хьо. Амма ялсаманехь иштта дац. Ялсаманехь ша дерриге муххале ду, гуттаренна а ду, даиманна а ду, дикий ду, и дика цӀаьллиг цкъа дӀадер долуш дац. Эхарт дийнахь, эхарт чекх дӀадаьлча, ялсамане боьлхуш ялсамане, жоьжахате боьлхуш жоьжахате бахана бевлча, валар ду схьадалор долуш уьстагӀан кепехь. УьстагӀ барий, цуьнан кепара валар ду схьадалор долуш. Цу валарна урс хьокхур ду, вай таханлерчу дийнахь устагӀан урс муха хьокху иштта. ТӀаккха хоттур ду дехьа-сехьа болчаьрга, ялсамани, жоьжахатех: «И хӀун ду хаьий шуна?» Массара а эр ду: «Валар ду», – аьлла. Цигахь ялсаманехь берш гуттар а самукъадер ду, хӀунда аьлча кхин цкъа а цхьа а лийр вац. Аьлча ялсамани чохь уьш гуттаренна шаьш дехар дуй хиъна царна. ХӀунда аьлча: «لقد خلقنا الموت والحياة», ма боху иза Дала, ша валар кхоьллина, дахар кхоьллина. Аьлча и валар, дахар кхоьллина хӀума ю. Амма цигахь Дала и ша валар дийна, валар делла. Цо хӀун гойту, тӀаккха и валар кхин лелаш дац, тӀаккха цо хӀун гойту, кхин цхьа а лийр вац. И тӀаккха гуттар а чӀогӀа хазахетта, ялсаманехь берш гуттар а чӀогӀа шайн ниӀматалла кхин алсамбевр бу, хӀунда аьлча и ниӀмат цаьргара цӀа дӀадер дац, уьш цӀа лийр бац. Жоьжахати чохь берш кхин Ӏазабан алсамбевр бу, хӀунда аьлча и Ӏазаб шайна тӀера цӀа дӀадер дац. ХӀунда аьлча вала а велла, эцу ша чохь волуш долу Ӏазабах ша кӀелхьарвала ма лаарий цунна. Цундела цигахь Ӏеламнаха хӀун боху? Валар далахьара хӀинца цул тӀаьхьа дуьйна, дукха хазахетта ялсамани чохь берш лийр бара, дукха халахетта жоьжахати чохь берш лийр бара. Амма валар кхидӀа дац, цундела и хазахетар мел чӀогӀа царна хазахетар я ялсамани чохь берш лийр бац, я шайна мел чӀогӀа халахетарх я жоьжахати чохь берш лийр бац. Дуьнен чохь адам дукха хазахетий леш хуьлу, дукха халахетий леш хуьлу, шинненна дог оьккхий. Амма ялсамани чохь а, я жоьжахати чохь кхин цкъа а цхьа а лийр вац, хӀунда аьлча ша валара дуьйр долуш ду Дала. И ден ма дийна ялсаманехь болчеран кхин самукъадер ду, жоьжахатехь болчеран кхин дог духур ду. خالدين فيها نزلا من عند الله. И шадерриге АллахӀегара ду, АллахӀегара доьссина ду, АллахӀа царна делла ду. وما عند الله خير للأبرار. Иштта АллахӀа кхин дика лур долуш ду шех кхоьруш, ша бохург дина болчу нахана. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. Иштта жайна доьссина болчу нахах кхин цхьа нах бу, боху Дала, ийман диллина. Масала, Ан-Наджаши санна, масала, жаӀар динехь хилла болу. Я Ӏабдуссалам санна, Ӏабдулла ибн Салам санна, иза жуьгти хилла, цо ийман диллина иштта. ЯхӀуди хилла ву иза. Цара ийман диллина боху. Аьлча Дала иштта цхьаболу нах бу, жуьгти хилла болу, жаӀари динехь хилла болу, ийман диллина. Царна шиъ ял хир йолуш ю. Дуьххьалера ял, и Муса-пайхамарх, Ӏалайхиссалам, ийман диллар, Ӏийса-пайхамарх, Ӏалайхиссалам, ийман диллар, юханехь вай элча виъча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах ийман диллар бахьана долуш. Ши ял хила йолуш ю царна. Амма Дала муха боху, царах бу хьалха дӀадахана долу жайнех лаьцна ийман диллина болу нах барий, жуьгти, жаӀар динехь хилларш. Царах цхьаболу нах бу, боху Дала, ийман диллина элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма уггар дукха дин чу богӀуш берш, уьш жаӀари динехь берш бу. Уггар кӀезиг дине богӀуш берш цу хенахь тахана уьш жуьгтий бу. Жуьгташа ийман чӀогӀа кӀезиг долу таханлерчу дийнахь. Амма дуккха ийман тӀелоцуш берш уьш жаӀари динехь берш бу. Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цхьана жуьгташна хьалаваьлла цхьа 10 стаг хилла, эцу 10 стагам ийман диллинехьара, массо а жуьгтичо ийман диллур долуш хилла. Эцу 10 стагам ийман диллинехьара, массо а жуьгтичо ийман диллур долуш хилла. Амма эцу 10 стагамо ийман ца диллар бахьана долуша вуьйш царна тӀехь тӀаккха вукхара ийман ца диллина, хӀунда аьлча царна тӀехь хӀиттина хилла вуьйш. Цу кепара Дала боху: «وإن من أهل الكتاب», иштта бу и шайга жайна доьссина болчу нахах нах, аьлча жуьгтий динехь, жаӀара динехь, «لمن يؤمن بالله», дилла ма-дезара ийман диллина элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча ислам дин чу баьхкина. «وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم». Шайга хьалха доьссина долу жайнашах теша уьш, Тавратах, Инжилах, иштта Къуръанах теша уьш. «خاشعين لله», АллахӀах кхоьруш бу уьш кхера ма-беззара. «لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا». АллахӀан аяташ дохка а ца духку цара цхьа кӀеззиг жимачу мехах. Аьлча цара дилла ма-дезара ийман диллина, цу тӀехь чекхбевлла уьш. Таврат чохь я Инжил чохь долу бакъдерг лачкъа а ца дина цара элчанах лаьцна долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أولئك لهم أجرهم عند ربهم», церан ял шайн Делехь ю, боху Дала. Аьлча ша чӀогӀа боккха дикачу агӀор бекхам бийр болуш бу царна. Вай хьалха ма-аллара, ахӀлул-китаб барий, царна Дала ши ял лур йолуш ю. Шайн динехь хилла болу жайнехь ийман дилларний, юханехьа элча веача, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь ийман дилларий. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Баккъалла иштта АллахӀ ва ма ву, чехка хьесап деш а. Цундела ийман диллина болу нах а хила безаш бу, вай ма-аллара, хьалха дӀадахана долу жайнашах а тешаш, тӀаьхьара деана долу Къуръанах а тешаш. Дала тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш боху, сурат Али Ӏимран тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш боху Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах! اصبروا, собар дойла аша. Собар дойла аша АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь, шайна тӀедеана долу зен тӀехь. АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь собар дойла аша. Ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа, дика хилар тӀехь, гӀийбат ца дар тӀехь, лулахочуьнца, бусалба вешица, гергарчаьрца дика хилар тӀехь собар дойла аша. Доцца аьлча, Далла муьтӀахь хилар тӀехь, дика Ӏамалш тӀехь собар дойла аша. Къаьсттина тахӀажжуд ламаз деш тӀехь собар дойла аша, хӀунда аьлча хьайна езаш йолу наб Ӏадда а йитина, хьалагӀоттуш ву Делаца къамел дан. Делега хьайна деха, хьайна дезарг, хьайн бала, хьайн гӀайгӀа, хьайн сингаттам Деле балхо хьалагӀоттуш ву хьо. ХӀара ло ахь суна, хӀара деза хьуна, хӀара ма хилийта ахь суна, хӀокхунах со кхоьру хьуна. Хьан ницкъ бу иза а, важа а хилийта а, ца хилийта а олий, Деле къамел до ахь. Цигахь дезарг собар ду. ХӀунда аьлча хьайна езаш йолу наб дӀа а теттина, охьа а теттина, хьайн лаам саца а бина, эша а бина, хьалагӀаьттина ву хьо. وصابروا, иштта юха а собаре хуьлийла шу, боху Дала. Стен тӀехь? Керста нахана дуьхьал. Керста наха шайна деш долу зен тӀехь собар хуьлийла шу. Царна дуьхьал шаьш лацар тӀехь собар хуьлийла шу. ورابطوا, иштта кийча хуьлийла шу даиман АллахӀан некъан тӀехь къахьега, шайн дозанаш лардан, шайн дин лардан, шайн ийман лардан, шайн дин тӀекхевдина волу стагах лата, цунна дуьхьал вала, шайн пачхьалкхан тӀелетта волу стаг, керста стаг, цуьнах лата, цунна дуьхьал вала, шайн дин сий лардан кийча хуьлийла шу, шайн латтан сий лардан кийча хуьлийла шу, шайн доьзалан сий лардан кийча хуьлийла шу, боху Дала. Шайн дозанаш лардойла аша. Уьш дӀа ма лойла аша керста нахана. Шайн латта лардойла аша, и дӀа ма лойла аша керста нахана, боху Дала. Цу тӀехь собаре хуьлийла шу, цу тӀехь кийча хуьлийла шу. واتقوا الله, иштта АллахӀах кхоьруш хуьлийла шу массо а хьолехь, кепара. Вай хьалха муха дийцира Ухьуд тӀамехь? بلى إن تصبروا وتتقوا, боху Дала. Ша лур бу шуна толам тӀамехьа, нагахь санна шу хилахьа собаре а, шех кхоьруш а. Аьлча шайна цигахь хуьлуш йолу халонна собар до аша, букъ ца туху аша. Шаьш цигахь шайга де аьлларг да до аша, ма де аьлларг дита а дуьту аша. И собар дар ду, иза АллахӀах кхерар ду. ТӀаккха ша шуна толам лур бу, боху Дала. Цундела хӀокху меттехь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, اصبروا, шу собаре хуьлийла, шайна дуьненан халонна тӀейогӀуш йолчу. وصابروا, шу собаре хуьлийла керста нахана дуьхьал. ورابطوا, шу хуьлийла дозанаш лардеш, шайн дин лардеш, шайн сий лардеш, шайн хӀусам ларъеш, шайн латта лардеш, шайн пачхьалкх ларъеш керстачу нахах. واتقوا الله, АллахӀах кхоьрийла шу иштта ца хиларна. ХӀунда аьлча шу иштта ца хилахь, шуна ша Ӏазаб лур ду эхарт дийнахь. لعلكم تفلحون, шу декъала хилархьама. Аьлчи, шу нагахь санна собаре хилахь, шайн дуьненан хуьлуш долу зен-зуламна, шу собаре хилахь керста нахана дуьхьал леташ, шу хилахь нагахь санна шайн дин лардеш, шайн доза лардеш, шайн даьхни лардеш, шайн латта лардеш, шайн сий лардеш, шу иштта Делах кхоьруш хилахь, де аьлларг деш, ма де аьлларг дуьтуш, тӀаккха шу декъала хир ду бохург ду иза. Амма шу иштта ца хилахь, тӀаккха шу дакъаза девр ду бохург ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.